بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. Ibá óilde Sura Bakarar ayat nombor 10 ar 11. Allah Yuhudi ól kafer ólor mutallek formadde, هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر. E kafer ól, Yuhudi ól, ítara entezar gorédde néki, saái táikke de néki? Allah ar fóricta. Miyular sáyat mazé aáiyoré tarár mamalaré fáisala goré de yían saái roiyé de néki? Yáni keyamot, keyamot aibólla saái táikke de néki ítara duniyai báñgi zailé goi? Tarár mamala sáf óibou, fáisala óibou. Éçe ar emmotta ítara amól goríbolla, abbar wapes louthi aibólla, sóri hoibólla, maf saibólla, thík óibolla, eén honó mouka de notáibou. Tóile keyamotor din Allah pak arcóttu nizor kursít mazé lamibóu, fáisala goríbou. Ehón arcó adde, Allar arcó adde mokhlukator dormiyanot 70,000 forda asé. Hádis córifor mazé riwayotot éilla aiccé, 70,000 forda loiyóre Allah asé. E 70,000 forda iín háṭaiyóre Allah pak nizor kursít mazé boóiyore fáisala goríbou bonda ólor mamala. Toi tuáñra kafer ól duniyair mazé nomanódde, nobuzódde, edún buzái baade, tuáñrar hañsé nobi aái baade, kitab ókkol aái baade, edún nobi ólottu eto kisímor mujeza ókkol dekí baade yó kiyólla tuáñra nomanór ki, tuáñra saái roiyó de néki? Allah ó din aiyóre fáisala goré de, din yíanolla saái táikko de. وإلى الله ترجع الأمور. Ham beggín Allar hañsé louthibóu. Eçé Allar hañsé zon sára ar honó ufái nái, honó rasta nái. سل بني إسرائيل, Boni Israil, yáni Yuhudi ókkol. Yuhudi ókkolóttu aái Muhámmad sallallahu alaihi wasallam fusár gorí só, sual goró, كم آتيناهم من آية بينة. Hodún kúla nicáni ókkol, foriskar sáf dolil ókkol aññí Allar torfóttu taráre diya giíl de asé. Boni Israiloré hodún neemot ól diyé. Yahá tok ke Feruinnar lockoroре dhufái marer, Boni Israilor koumoré Allatala doriya far gorár. Monna soluwa hoiyóre asmanottú hána nazel ór. Taráre moidane Tin mazé sáiya der, asmanottú sáiya aiyóre tarár aramolla entezam gorér. Hálake hodún naforman koum. Tóile edún neemot ze diyí, ومن يبدل نعمة الله, ze niki neemotoré bodoli félaiyé, yáni nacúkuri goijjé, من بعد ما جاءته, tar hañsé neemot foóñsi baade, yáni iín bekkín Allar neemot ól azín ehón hoó giyé. Ar Allar torfóttu kitab aiccé dé, nobi aiccé dé, iín óilde sobse boro neemot. Te iínoré tará kuféri loiyóre bodoli félaiyé dé óile, فإن الله شديد العقاب, Allah sokto azab goróinna. زين للذين كفروا الحياة الدنيا, cúndor lafan, gom lafan, fosón lafan gorí diya giyé kafer ólore duniyair zindegi. duniyair torokki, duniyair mal, duniyair ayaci, duniyair kúci, duniyair don doulot. Iín taráttu cúndor lafan, taráttu gom lafan, tará cúdu tarár sugé duniyai dekíbo de. Endilla gorí diya giyé. Te eén óile iín Allaye eéna gorí diyé, kafer ólor ki hosúri? Sóal ekkán no aiyér. Allaye ektiyar hoçé diyé? Zar zar amólor ektiyaror girós taré taré banaiyé. Tóile manúic ziyán ektiyar goríbo, Allaye yíanor mazé íbaré kúla raikké. Tuñí ziyán goittó soór yían gorógoi, Allaye théng sai dóri no táibo. Manúic uggúa Allar naformani goríbolla kodom barát dóile dhoóñr áf uggúa aiyér, ehón íbaré berái no dóribo eçé duniyait. Allah hoódde yián emtehánor zaga, azmaicor zaga. Emtehánor mazé éçe maramari nái, hóolot mazé góli bagói de emtehán dibálla. Tuáñr ektiyar, lekíle lekó, no lekíle no lekó, yár age yad goijjó no goró, iín tuñí zano. Éçe tuñí no lekór ká, tuñí no faró ká, parca guñça lekí ká no félo, zetówa súal diyé tuwá fura ká no goró, mara tara no zaibó. Toi duniya yián to emtehánor zaga. Tóile tuáñre ektiyar diya giyé. E duniyair mazé yó zindigi yián loi hár uggúa insanoré zar zar ektiyar taré taré diya giyé. Nizor nizor ektiyar asé de tólla tó aijja manúic, maincór kodom hoóikka bará foittó, maincé barár hoóikka, maincóttu hoó foittó ki, maincé hoór ki, maincóttu buzá foittó ki, maincé buzér ki. Ene. Tóile zar zar ektiyaror malik taré taré banaiyé, nizor ektiyar hísafe ze ziyánoré ektiyar goríbo, híyan gorí faribó. Akol diya giyé, tuñí ektiyar goródde yían ki búl, golot, náki sóiyi? E akolor estemalor ektiyar tuáñttu asé. Ei hísafe kafer ólore duniyai cúndor gorí diya giyé hoódde Allaye bola zuri mojbur gorí. Tuáñra cúdu duniyai saibá de, ahérat tahérat no laibó, en hoi Allah mojbur goijjé de no. Ektiyar diya giyé dua. Tará nizor ektiyaroré duniyailla estemal goijjé. Ei hísafe hosúri Allar no, Hálekor no, mohlukor hosúri. Tóile e duniyair ziyán zindigi asé, yián óilde endilla. Dat nái de uggúa burá manúic, fuaiyó no sár, mari gín asé de dat tat nái íbattu. Hoiccá hále háil dua, dat nái de hísafe fuaré galor bútore gorí hoór uá fut, uggúa fona am anísse na, fona am. Ki fona am, tona am, hoiyóre ba fuaye maragán baki accíl, ar gún bokkún goijjé uá. Tui fuate kawari feñça de fua uá, eskerap feñça de fuari uá, eskerap feñçaito giyé de eçe bóle felastikor am uggúa faiyé. Ki uggúa faiyé? Felastikor am uggúa faiyé uá. Felastikor am nái né, felastikor amrut goiyom nái né, bout dhikká kélaibólla banaiyé de uá. Te íte hoódde aijja babare, am ibá loiyóre moót dim de. Tottú dat nái de, tui sabai no faródde, entú ros bair no de, en hoó zaibo. Am ibá aníyore diyé uá, bafe tháijje de ibá am. Dahóttu ekkána sibi sailé norom mikká hoóde, ó ba, bere tultulla fona am ibá. Bicí ros ola am hoóde, ó fut tui háiyor néki? Éçe yó har hóbor lodde? Fuar hóbor lodde, ó fut tui háiyor néki? En hoó. Há, mui háiyom, tolla ainnom de. En. Eçé hottú sibi sailé doró uá, zuraren turi uá. Ende kélaibólla banaiyé de. Te sibi se hoóde, ó fut, ek dhák doró ni, dui dhák norom dahá zar. Hoóde noó, iín endilla de. Burá manúic zeilla hoóri. Tui hoóde hoóñr mar. Ó fut, datte nái ki, keéngorí hoóñr maitto? Ma, noó mar, hoóñr maille ói zaibi tui. Mari saá na, cesta gorí, etolla na am no aníyo bazi tolla, tui hái no faribi de etolla. Ibá felastikor am ibá zodi dine raite 24 gónta ek dhákottú saban maille, kintu ros hoiyóre kessú aibó né? Felastikor am uggúa. Te doró gorí maijjé ar bóle mari aiccíl de yíano gá ói giyói aró. Mari fáçiyóre lou aiyér. Te ebar íba duanot zodi kinto gilé uggúa am íba 100 thiañ óibo yá. Ene amor duanottú am ainlé uggúa am 10 thiañ di faibo. Nokoli cisor dam beci. Deite sugé cúndor lade hínor dam beci. Kafer ólore Allaye duniya yián fona amor dóil goríyore taráre di raikké dé, fuaiyete nizor ektiyar loiyóre ki ainné dé? Fona am ainné dé, felastikor am uggúa. Taré honíkiye bola zuri toba foré, ibá dekó yián hoiyé dé noó. Íte nizor ektiyar loi ainné dé. Tóile kafer ókkole ze duniya ektiyar goijjé, íba saái sitiyóre fona am buli hoi felastikor am ektiyar goijjé fán, íba saban maille roc no aibó. Roc óiye dé akérotor mazé, mootor baade. Roc óiye dé Allar muhábbotot mazé nizor jan, mal, hár ekkán ciz, Allah zetónot ziyán mage yían pec gorár mazé éçe óilde roc. Tóile ehón felastikor am saité cúndor dé, éçe ki nái? Roc nái. Kintu moza hoza ki bair óibo roc no ailé? Te Allaye yíaiyó kafer ókkolore éilla gorí diyé dé eriya. Te tará duniyaré ektiyar goijjé toó, ويسخرون من الذين آمنوا, duniyair mazé ze tará iman ainné dé asé, ítarar loi mozak goré. Musolman ókkole kessú no zane, kessú no siné. ملا کا دوڑ مسجد تک, en hoó no? پڑھتا ہے، پڑھتا ہے، ملا کا دوڑ مسجد تک. Te ahér moloi uggúa, mulla mani yián to moloi hoó dé, moloi uggúa duri hoçé zai faribó, mosóit foijjonto zai faribó dé. E bekuf ítattú yiánor andaza nái dé, mosóit foijjonto zai faille, mosóit foijjonto foóñsi faille, guñça duniya yar de ahérat bekkún eçe aái zagói. Hálekore razi gorór en hoilé, tuáñr duniyaiyo boni giyói, tuáñr ahérato boni giyói goi. Hóda sini faijjó en hoilé, tui to goru suda eçé duniyair gín sinot de, mosóidot zaibo de íbaye asmanot uddá siner, íbaye meçir nise siner, koboror zindigi ot far, hoiné? Te hétolla ملا کا دوڑ مسجد ہے hoó dé, yíanor bútore sób kessú beggún golaiya asé, íte no buzér de hétolla yíanore cóñço en buzé dé, hoiné? Te ehón itará ki hoó, ويسخرون من الذين آمنوا, iman olar loiyóre mozak goré. Hoó de itará no thiañ foicá asé, no biznes gorí zane, no siyasot zane, no ar kessú zane. Endilla, há, nam nehát, namor hodún iman ola asé de, ítarattú decót dó zagói. Ítarar gán namor iman íba felastikor am, éçe ros nái. والذين اتقوا, ar zetará tokuwa ektiyar goijjé de asé, ítarar loiyóre mozak goré. Sáhaba keramor zomanat óite kafer ókkole bout dhikká mozak no goittó né musolman ókkol loiyóre. فوقهم يوم القيامة، والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة, zetará tokuwa ektiyar goijjé de asé, ítara kiyamotor din ei kafer ól zetará duniyait nizoré nize habil buzér, ínor uore táibo. Ítara galeb táibo, ítara yar uore táibo. والله يرزق من يشاء بغير حساب. Allah zaré saá taré hísab sára rizik de. Tóile tuñí duniyai ektiyar gorógoi, no gorógoi, ahérat cúri dogói, no dogói, Allattú zaré dito mone hoó, iyót mazé Allaye en no hoódde, aññí iman olaré diyum, noóile aññí iman olaré no diyum, en no hoór. من يشاء, Allah جسے چاہے, Allah zaré saá taré diyum. Allah hoódde añár thiañ foicá, doulot, duniyaidari, sombotti tuáñgor banai diya, iín tuáñr nomás duwar sáñte taalluk no. Tuñí mone hoilé añáre dinbór galali gorógoi, ó oçé lekí aijjílam duwa. Tuáñr kualot mazé leká asé dé, tokdiror kitabot. Éçe tuñí hotodin tuñí tuáñr maar feçor mazé toiyar óiyo de, yá fórictaye íin gorí félaiyé ham. Íte duniyait hotodin táibo? Allah maiyafua banaiyum né morotfua banaiyum? Feçor mazé tuñí nutfar cokolot zeéñtte foóñsila. Te Allaye zibá banaito hoiyé íba banaiyé. Ítare duniyair mazé zindigi hotodin diyum, zeto bosór dito hoiyé eto bosór leikké. Ze doulot sombotti thiañ foicá hodúnor malik óibo, hoóñtte óibo, ín bekkín éçe sáf óigiyoi. Toi tuñí nomás foribá no foribá hoódde inde balek ói baade éçe duniyait aái baador mamela. Faisala hoóñtte óiye? Oçe tuñí maar feçot toiyar óibar cúrut mazé óigiyoi. Étolla tuáñre rizik dibo de, tuáñre thiañ foicá dibo de, ba tuáñre kessú no dibo hoódde ínor faisala Allaye gorí félaiyé, éçe kessú no. Yíanor mani duniyair mazé thiañ foicá hamaibálla kessú zoriya, kessú ham ektiyar no gorá en no. Hálal torika loi zedún niki thiañ foicá hamonor rasta asé, ín bekkín ektiyar gorón zoruri. Take tuáñr thiañ loiyóre tuáñr iman mozbut táa fán. Ene tablet tublet besi tesiyóre tuñí iman basaibá hoddín bout duror hotá. Ín no de hotá. En eriya. Bac uçér en hoi. Ezon rasta bái añçi zadde ri bac faiyé duwa. Te bac hontú uçér de, goru mora uggúa façi giyé de. Íbattú bac uçér de. Tar hoddúr zaiyére íte fáça hoor ekkán faiyé, yían engorí nakot diyé. Saidde yíanot aró bac bicí, yíanor mazé cúore muitté de bóle essá táke. Ene, te tuñí de asé nakoré bacottú basaibálla, Islamoré, dinoré, dórmottú basaibálla ze tablet meblet háram torika zibá ektiyar gorór, íba cúoror mutola hoor nakot diyére gorur zular bacottú basibálla soódde, éilla honódin basa nozaibóu. Te Allah zare sá taré rizik dibou.